Hien ass deen, dee schenkt, den Räichen an lueft sief Gott, den Heilen, den Ëmmerbesten, den Onverännerlechen, den Éiwegen. Hien, deen duerch säin eegent Wiese bezeit, dass hie wierklech deenen ass, deen Eenzegen, den Onofhängegen, den Héchsten. Mir bezeien, dass et a Wierklechkeet kee Gott gëtt ausser him. Mir erkenne seng Eenheet un a bekenne seng Eenzegkeet. Schonn éiweg wunnt hien an onzougänglechen Héichten, op de Spëtzte vu senger Majestät, gehellegt iwwer ëmmer Nimme vun allem ausser him selwer, fräi vu all Beschreiwung ausser senger. A wéi hie wollt de Mënsche Gnod a gutt Doten erweisen a d'Welt an d'Rei setzen, huet hie Reegelen offenbart a Gesetzer geschaf. Ënner anerem huet hien d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Buch vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem, wat a sengem hellege Buch aus dem Himmel vun der Hellegkeet erofgeschéckt gouf. Hie sot, Grouss ass seng Herrlechkeet. Stuet hire Mënschen fir, dass vun iech deen ervirgeet, der menger an a mengen Dénger gedenkt. Dëst ass eent vu menge Gebote fir iech, Halt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahá'u'lláh. Hie wollt de Mënsche Gnod a gutt Doten erweisen. An d'Welt an d'Rei setzen huet hie Reegelen offenbart a Gesetzer geschaf. Ënner anerem huet hien d'Gesetz vum Bestietnes agefouert, huet et zu enger Buerg vu Wuel a Séilegkeet gemaach an huet eis et virgeschriwwen an deem, wat a sengem hellegste Buch aus dem Himmel vun der Hellegkeet erofgeschéckt gouf. Hie sot, Grouss ass seng Herrlechkeet. Spuert iech um Mënschen, fir dass vun iech deene Wiel geet, de menger an a mengen Dénger gedenkt. Dëst ass eent vu menge Gebote fir iech, Halt iech dorun, well et ass fir äert Bescht. Bahá'u'lláh.